Inigo and family. Maria Rochelle del Rosario. Kastamet na sasang kamay sa tayo kumama ni Dawdawat kadagiti kakapsat tayo opin mo sa yen. Isuda Susan Ordonio. Berto, Miling, Rusin, Estrella, Siling, Antero, Agos, Pili, Pilar, Gabino, Kenberta, Alejandro Tabangcora, Rosalina Tabangcora, Pedro Inigo Sr., Caridad, Baltasar, Juan Cortes Sr., Chudora, Gracia. Kakabsat at datayo ni Timay Pagdawapulo at Domingo, itika daw yan at yan po. Tumamper tayo. Itinagan ti Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Iapo at dakuma ka na kayo. Kagapsat at talit kayo, iti grasya, ken panakabalin ti Diyos, ado ti panlubo, ado ti saksakit, ado ti pagputputngan, pakariribukan tayo. Ngam ti kinamanaasi, ken kinamanagayat ti Diyos, rimbawan na amin darito, iti panagbiyak tayo. At talit tayo iti grasya, ken bendisyon na. Tidak na santo na misa, iraman tayo ikararakan, dagiti pampamilya tayo, dagiti maupupay, dagiti akapsot, dagiti mauawanan tinamnama, sapay kumata ti pamatikin Kristo, ti umagaw, katabakan na, tatnagbalin tayo, nanapod no apasurot na, naragsak apasurot ni Kristo. Pagbabawian tayo nga dagiti basbasol tayo, tatnagdapang nakaikari tayo, magiranod ka dagiti nasantuan ang misteryo. Sika ana ibaon, tagbabay mabagay dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay katno ayabang dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asito tugaw iti makanawan ti Ama, tapno ibabait na kami, apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayon. Gloria in Dios, iti kamatwan, ito'y tagapakyan, kada iti katawan na imbag ti panagnak na kenda, imunan na
tayo. O Diyos, insaganang dagiti parabor nga agkakapatid, amay paay kadagiti agayat ken ka. Pasgedam ka dagiti puso mi iti panagayat ken ka. Tapno magunod mi dagiti inkarim. Isuda amang rimbaw iti amin at arigagay mi. Gapo ken Apo Meso Kristo anak mo ket Dios. Isu magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti unggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti ako kadagiti tattaw na isalapan kayo iti mabiit. Aramidin nyo nga rod inalinteg ken na imbag. Kadagiti dangan na ang maibilang akam kaming kadagiti tattaw na. Isuda nga gayat ken agserbi ken kuana. Isuda ang mangilin iti aldaw a panangidana. Ken mang salimitmet asipupudno iti nakitulagan mo. Ibang kanto iti aisyon ana santuan abangkay ko. Para sa ken kay tu iti balay ko apang kararagan ken awatek tu dagiti daton nga idatagyo iti altar ko. Managan tu iti templo iti balay apang kararagan nga agpaay kadagiti tattao iti amin a nasyon. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. O Diyos, dayawen da ka kuma, dagiti amin at akpag. O Diyos, dayawan na kuma dagiti amin at atpat. Kaasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawen na kami kadi, asika kaasi, tapno maamuhan ti sangalubungan ti pagayatam, ket tibilin mo ang manisalakan. O Diyos, dayawan na kuma dagiti amin at atpat. Agragsak kuma dagiti nasyon, ket agkantada asirarag mo. Taawan idumdumang iti pananghukom mo. Kaya idalan mo dagiti amin at tattao ito'y lubong. O Diyos, dayawan na kuma dagiti amin at atpat. O Diyos, dayawen na ka kuma dagiti tattao. Wen dayawen na ka kuma dagiti amin at tattao. Binindisyonan na tayo ti Diyos, itan o kuma dagiti tattao iti amin na sulit ti lubong. O Diyos, dayawan na kuma dagiti amin at atpat. Ti may basa na agaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Roma. Mag-isao kita kada kayo a hintil. Yan tangay tapos tulak kadagiti hintil. Pagpanakkel ko ti trabaho, bareng nung mapal dagiti kadaraak, ket iti kasta at dantong maisalakan kadakwada. Tanupan na kay laksida, kinakaigapwan ti panakikapya ti lubong ti Diyos. Awan sa balya kayarigan ti panakaawat da, no di panagungar kadagiti nakay. Ta saan nabaliwan ti Diyos ti panunot na may papan iti pilyen ken bendisyonan na. No may papan kada kayo ang hentil, nagsukir kayo iti Diyos. Ngem ita, inawat yun ti asi ti Diyos, agsipod, ta nagsukir dagiti Hudyo. Iti kasta, iti agdama, agsukir dagiti Hudyo, tapno awaten damet ti kaasi akas iti inawat yun. Ta pinagbalin ti Diyos, dagiti amin na tao abalod, iti kinasukir. Tapno may paayanda, ti kaasi kadakwada, amin. Ti saot, ti ako. Agyaman tayo iti Diyos.
sapu, suruten kaya si pupurno, na iso italgen tayo, tidak lang ti kinapudno. Ti apod ako makada kayo. Iban na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasing surat ni San Mateo. Gloria ken kawa. Imanaw ni Jesus iti Genesaret ket napan ti asideg ti Tiro ken Sidon. Napan ken kuana ti maysa taga Kanaan ket agnaet iti dayta Adiso ket kinunana. Apo anak ni David kaasyan nakadi. Linuganan ti demonyo ti anak ko a babae ket marigatan unay. Ngayon saan asinumbatan ni Jesus? Immasideg dagiti adanan na ket kinunada, paggamon ti dawat na taligat agit ikis asumursurot kada kayo. Kinuna ni Jesus na ibaunak laeng kadagiti nayaw awan at tao ti Israel. Ngayon nagparintumen ti babae iti sawo ni Jesus ket kinunana, tulungan na kadi Apo. Saan arumbeng nga alaen ti kanan ti ubing sa ipurwak kadagiti aso kinuna ni Jesus. Agpaisot ako ng Apo insungbat ti babae. Ngem uray dagiti aso kaninda dagiti marigret iti lamisaan ti Apo da. Iti kasta kinuna ni Jesus ken kuana babae dakkel ti pamatim. Maited ken katidawat mo ket iti daytamet lang nga oras imbimbag ti anak na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo pinipay ken ka Kristo. Good morning. Kadagiti naibagag sa kanya yung nga kadagiti amin nga ang mga amin nga taan. Nanti kadagiti nagparparangan niya po Santa Maria, di milagro nga nagparangan na. So di jay ti kadakkelan ti devotion na Our Lady of Guadalupe, kada ta Amerika, ken Latin America na pigsa ti debosyon ta, ngam ti kaadwan ti agbis-bisita nga inaldaw, supar so ti sorbeda, ijay Lourdes di France, taapaya, ijay ngarod ka, ijay Danom, ijay France, ado ti maagasan na, dapat ti pamati, ado ti maagasan na, iso mauray na kitay home care, ijay, asidag ijay, naka-wheelchair da, dapay nakabedon, idurduron da, mapan namin, nagaduti, mapan nijay, taapaya, titar tarigagayan, titunggal may sa agas, panaka, agas, kada kayo amin, napadasan yung nagsakitan? Nasayaan mo na napadasan kayo, kamutay, di bagbaga tayo, di kagurgurang kasakit, di kasakit tingipan. Nga akas na sunurin na amin na di mo pa'y kaya di mapagsaludsudan, di magkasusulitan, ay ito na tapay nagadungag lagtag ka tapay nakiligilin, kasano man ay tangan ay tayo kala, kung nakaanda, ubod mo, ting-ting na at tugaw ka kaya tayo isuswail mo, talaga mo at sino kami tinaragsakan niya tayo magsakit? Ako nagragsakan, apay na, di makataagdar, di sakit, di sikat ko. Sino nga kung gamin dito mangaw na mag-ibaga? Awan na talaga. We tend to complain. Naagda sakit tayo, naagda rin problema tayo. Sino garod may nagpalpalang pa kaya? Thank you Lord, nagkansira. Tatamtangan ko na tayo. Sino garod tayo ang problema? So garod nagkarkararan tayo, Apo, ililin na ka makuma iti amin na saksaki. Apo na mabalbalin, kuna tayo, uri awan makorkorta, pastahanak nga. Nagsaksakit. Nung awang kwarta, ang sikaw na tinamang sakit. Nagpuputot ka man. Talaga, awan tinaragsak nga agsakit. Awan ti mangin-enjoy, nga natin kung makupuna tayo nga, alam ko man, agpaiso ba itulog tayo nga ibaga, agsaksakit ko ba di jay, anak mo, nga dahil talaga nga marigrigata na, kunapay nagitinagannak ti ayat ta, ako no mabalbalin, siya lang kumati.
Ang sakit ito, kahit ang sakit di pamilya tayo. Nung tayo tinagsakay, ako magimismisa ako mga napay na siya tinagsakit na kita ko makaaro. Ano ka umay? Nagtatakaw na pa'y dirabong na kita isunta ko. Ito nung tayo talaga na awan di urisin no kanya tayo. Amin tayo, ang complaint tayo, uri ka siya, ang sakit-sakit ato'y secret ko na nato'y magmagaan mga agay-ayaw mo, talagang kadudungog mga agay-ayaw, hindi ko kunang ka, hindi ko matulog na kabatay ko, tagsakit ka. Kung tok-tok-tok na kanayon, hindi ko matulog na madimol lang ito, nagsasakit na amin, siya kong lamawan. Kaya yung sakit ko na tayo, awan ti siraragsak, sakit, awan ti mangayat. Sino ang kararagan niya yung ako pagsakitan kumaamin ng kabalay ko. Ay, ito demonyo ka mo dyan. Kasi di kararan mo. Sino mo kaya kararan ti kas dyan. Unless demonyo ka nga talaga. Pipila tayo pupunta kay Satanas. Kung na mo nga. Demonyo mo dyan, na mga nita kay pipili mo dyan ni Satanasin na nita. Ada dyan, awat ti mayat nga sakit. Ngam apa yan? Because ang saludsod tayo, theology of suffering. Apay ang saludsod tayo, nagduma, ako, kung kitaan tayo, doa ka na tayo, kakarigatan tayo, magkakbiyak tinalintad. Kasi nagduma, ako nakapilpili na pa'y timakan, wow, healthy lifestyle. O hindi na pa'y mangmangan mati na kita karkar ni una yan, nataba, nagiti ka naman kananda, gulgulay, nung nagdanangalan di gulay na, pumatay. Di gulay na, kaya sumputi pagsakitan na no alaun da. Kung dati dyan, tapayang kayo tayo, yung apayang salud-sudin tayo, apay gamin nga, agsakit tayo pailaan. Kung kunapay ni tatay yung mga karton, mga kunada, Diyos ka, ipapako ka sa krus, ay hindi nakakabili kung Diyos ako ko na. Apaya nga galing nga inawat na pay. Kumabalin mo nga ti pitiklaan, ti ima na kumabalin mo nga maisalatan tayo. Uray ka na tayo, malagip yun, DJ paralitik, di paralitik kong impantinanang na, ay naahod, nilagana na paralitik ko. Kasi naludsod na diti parisay ay adalan. Sino tinakin basol, dito ang sakit ko na nakin ni ako Jesus. Basol na, uno basol, dagiti naganap na. Kati basol kanya, ay sakit kanya, bunga, tikin naman nagbasol, dagiti naganap. Nakumano, ang dadi pagkakiti special person ko ma, special child ko ma, kipabasulun na kanya, dagiti naganap kumaan. Kanya di sumbat ni Apo Isus, basol ko na sa lunsod na ko, basol na, uno basol na giti naganap. Kanya di sumbat ni Apo Isus, nagsiri di sumbat na. Awan ti pakaikonektaran, jay sakit na, iti basol na, uno basol di sa balik. Naaramid kanya na dayta, dahil ito tinagpagad, kanya di ko na naaramid kanya na dayta, tapno maipakita tibilag panakabalinti Diyos. Iso mo nagduma, ti sakit mo nagduma, tubayan na kayo. Patibkaran na kayo, ipamati kayo. Nagmayat nga rin ti kararag tayo, rin dandani tayo pumusayon nga, awan pagkarkalit tayo, bumaboy ka na, kuray 2 minutes na lang diyam. Nung nagdapay na makorkorta na awan sa ritmo, gets ka, awan pwede mo ba ang mukha arubang ha? Nagdakati turay nga dito, nagdakati posisyon mo, nagdakati mayat na trabaho, hamo na rin na ti, hamo ko bigbig na grasya ni Apo Diyos, tiyantakin ka. Nung ito no, ang nangabit ka, nga problema, isulijayan ako, nagbiagap pa, aga kulay taktaw. Samula ko nakata. Hindi ka pigpigsaan din, pinanpansin, hindi nagdani ka pumusa, hindi kabartet mo, saka na ibagaban nga. Saka na aga kulay, no, dahil tayo pa. Kasi mo na nagduma, generally, isakit mo nagduma, tubayan na, tinatib ka. Patib ka rin na din yung pamati tayo.
Isang ano, kunak na sakbay mo nga, sakbay na ka nga itad ni Apo Diyos dahil ta nakakaaro, ang mga ialang-alangan, patid ka rin tatan. Tapay ato, bahayin na tayo. Maikadua, ipakita na ti mercy, ti kaasi, ken panakabalin ti Diyos. Nga niya ibagbaga na nga, agdependar tayo lang ta kumakan niya na akanayo. Dahil agtaltanan tayo lang ta kumakan niya na. Nagapigpigsa ka, una nagmaya. Naggagat ka naman, nalong tayo nga ron. Uray Domingo, kayat na ka, kayat kag mula. Amok no inya ti yabuno, amok no anya ti anya na ganan, no kaano ak nga gabuno ka na, pangpatanong ka na, unang mo kay amin dayta. But in the end, grasya tulad ni Apo Diyos, ti nabunga nga apit, grasya lang tulad ta, no anya to di apitan tayo. Ganun mo malipatan tayo na ito. Dahil ti Madina, iso nga, di bagbaga na, dahil di pagkurakan tayo, saksakit man, problema, pakarikutan, pakarigatan, magaduma, ti bagbaga na tayo dyan, agtal-talit tayo, kumatapno, mapukaw, di talit tayo, bukod tayo nga naing, bukod na pigsa, no sinagutan na katilaing nga agmula na laing nga agisurugon no agtrabaho, good day dyan. Nga maamo nga akwan nga kunang nga kukuan. Ti bagbaga na di jay, no agdaman dagitoy agtal kalit tayo latta, ti panakabalit ti Diyos. Tapno, agdependar. Haan na may mayat di, nabing mayat di word nga agdependar. Agdependar tayo latta kuma, iti grasya di panakabalit ti Diyos. Haan tayo na bukbukudan. Kapag ipagurong tayo na datayong tinalay, datayong tinasiglagan, datayong timakabaulan. Gift lang tayo dyan. Ngahangkay ko mga agtalit ti bukod tayo nga laing ti bagbaga na agdependar tayo lakta namay man, ken narigat, sarunat, ken sakit, agtaltalit tayo lakta kumakanyan. May ikano, niya tinapintas nga ibaga na ti rigat ka na tayo. Digitugtuok ken rigat tayo. Balbaliwan, pagbalbaliwan ni Apo Diyos nga, balin nga iso ti balaygi. Di man kada kayo nga nabalay gitibiyag na. Anya di iklim-klim tayo. Apayangan na sidlak tayo, apayangan na tibker tayo. Idiubig tayo kung pinarigat na tayo natatangkin ni inang tayuan. Wow! Sumitngutan! Apo Rufo, agbabasketball na ganyan kakadwa mo. Ang nakapal na dyan nakabaklay, di kuribot na nakabarapos, nakamuin pa inong di baka, nanguruot ang inong mangyamit ka may laan. Kinasaan niya na gana. Pinagigyan ni amok, ore siya ka, hindi ati amok, dosa na dyan, kapaya nga, mabalilang ko kumang agay, ay ayam. Yung maan gayang, kaijay nga tinog ka. Kadagiti kong daway na, napno ti butang na tayo rabrabe na mo, pa'y pagkabing malinlit ti ide, ako, datang taalalya ako, ti amok, hindi ka dosa. Uray nagigigisin, di man ide. Siyempre, sa nga pulong ang mga kakabsat, kapan agkamal ni amang, o pagkakapikin ko nga, o kasano pa nagbibingay mi nga, kakabsat tayo tangabakan. Agpunpuntukan ko, tinawang mo sidak ka. Tadi itu inuud dyan, so dadadakil di udang na, makitantang ako kanto nga. Lamayat mo nga, nalilaw mo ni ina, naimas mo tibigo, dagta tinutrients na. Ako, ayak nga lang. Dagi nga nagpurkurangan nga nagdaldalya sa atan, tiyan mo tayo, rigat nga nagbalbaliw, nga iso dati timbig kuran tayo at iso tinagpukong tibalay tayo. Iso nga na kayo na naganak, saan ka ibagada nga rugtat ka, di pagsasao nga pungkunan tayo nga, Diyak kaya ipalak ang kadagiti apukin anam ko dahil dinalak ang nga riga. Di jay ka nga rin nagbalay di ha? Oh! Idagiti nga rin sangit tayo. Kada nagadumangag-question tayo ni Apo Diyos apay nga parparigatan da isuda ti agdan tayo nga nagbalay di. Iso nga ko na haan nyo ay pa di yung unang tayo nga, hang ko kay iparik na kanya, damot na adagay dinalaklak ang ko, isugarot lima ikan tayo. Hamo mo ang dusaan. Nga, pagbalikan nga natin kariso nga, uray di suffering, uray dagiti sakit, uray dagiti, nag-anya na ka na, question na rin tayo nga rigat, isunda din ang pagbalikan niya tayo nga natin
Dahil kaya isa nga, uray na hindi sakit tayo, no naununag na pamati, i-transform na pagbalbaliw na agbalit abalay di kastamot ti cross ni Apo Jesus. Ni gisafering na, girigat na, gituok na nagaw awit, di pa na ilang sa agramat, karigatan garugin niya Apo Jesus, na tayo agdalabasit, agregrek-reklamo tayo. Isunag ko patay-pay. Nung binanbalyan na, anya ni Jai, nagbalay di. Tapno maagdaan tayo, na tayo nga nakapsot, tayo magkabawalan ti abungar. Isuna, nagungar, tatlong, nagbalin abalay dito Ebanghelyo tayo. Anya ni napasamak dito Ebanghelyo. Babae, haan nga kapuli ni Apo Jesus. Apo ko na linuganan, ti demonyo dahil ko'y anak ko. Marigatan unay, agasan man. Karara ko, Apo, naluganan ti demonyo dahil ko'y natagakalang agasan man. Marigatan unana. Kuna ni Apo Jesus, useless. Apa yung napapanak kan ngayon, apa yung pangkayan, tulungan ka handa, kanaan ko nga ti babae, taga-kanaan. Handa ka kaalaan, handa ka patpat-pat na dito budyo ni Apo Jesus. Salamulangan nga ayo, sugar na kong unang nga, dahil sungka pa digimuraan ta kanya ako. Noadda na tayo, kahantay nga kapamatya, hintay makimina tayo, makikaysa, itidyo na tulong ka na sa ranay, gamahan kayo mapang-agser-service. No isuda kayo matinagmina tayo, haanda nga, mabaling nga, haan yun nga, oh my God, makimina tayo, haan nga digi-service, tatay, bagbagada nga rin ka, haan yan nga masapol na ikararagan, na ditinatay. Rong di ba mati tayo, ikararagan tayo karoon, pan nakaisalakan. Paramdam mo po makabisi niya di ko na, nagurur di ko tatap no, panay karkararag. Taluda kayo magtimapan ijay, adwado kayo ti Ave Maria, ikakaasin na kami ang managbasong itakit, intun oras ti ipa. Handa mo lapat yan, kanakas di mo ni Apo Jesus, apay adwado kami, umay kang mag-service kanyayo, kaya useless mahal niyo mo patyan, kasi umamot ti sitwasyon na. Dahil babae, ni Apo Jesus na muna nagkahaan nga masapong nga alaan dyan anong ti ubing nga iti aso kunana mo nga laing mo natin babae ura lang iti aso panandamo di managmag tila daw-dawatin na uray managmaglaan dyan iti mo basit lang ang oras nakita ni Apo Jesus kaya tinakita na haan nga di sakit haan nga di pag nakalugan ti demonyo. Anya nakita ni Apo Jesus na di ba manti jay babae. Iso nga uray na sakit tayo, uray na pagkariliputan tayo, at dan tulat ta panagungag that is hope. Dahil tinamnama nga timpakan ni Apo Jesus. Kung marigatan tayo, awan ti mayat nga agsakit, nung laglagipon tayo, ti kamrunaan ko maumuna, at talag iti grasya ni Apo Diyos. Agdipendar tayo lang ta kumatilain ni Apo Diyos. Maikadwa, nagiti sakit tayo, apa yung na-inter na nato, iti ipakita na nabilbilag, ti kaasi, yan pa nakabalong ti Diyos, ti anyaman na sakit tayo, problema, pakarikutan, pakarikatan. Maikadlo, uray nagiti sakit tayo, agbalin, pagbalbaliwon na nga, agbalin, abalaygi, kasi ti inaramit na iti cross. Nga agbalaygi na ito, no haman na dito yung daga, at danto panangabak. Anya tinapatid, dijay, agtalinaad, iti pamati kas na dito yung babae. Haan nga kinita ni Apo Jesus ang dijay, demonyo nga limugan, tikinita lang di kinaunag, apamati na uray mo, kaskas ni dijay, anak na. Uray no handa nga kapuli ni Apo Jesus, handa nga kapamantyan na mati. Dijay ikartaligagayan na dijay ikarkarit na. Isumada tayo magkakagsat, paunagin lang tayo pamati. Iti sakit ken sa lunan, rigat ken namay, ragsak ken linay, ni kasasano dato yan. Nanya pinapakad tadag na unag nga pamati. Tanadakdakkel nga adayo, ti grasya ni Apo Diyos, ng dagiti pakarikutan ken sa sakit tayo. Dolon tayo ti mamati namati iti Diyos Ama na nakagaling amin. Nang nakasway langit ken daga, mamati at may Jesucristo, at itong anak na kinaputay. At yung materang iti Espiritu Santo, Inianak ni Santa Maria Virgen, nagtuto ti panagturay kung si Pilato,
Nailan sa iti krus na tayo ket na itanim. Imuro iti yan nagitingatan. Nagungan iti katanungan daw. Inulit sa dilangit ket sa tutugawin yung mga ti Diyos Ama ang nakabalik namin. Agap ang to sa diyay mamayong kung kadagiti biyag ken kadagiti natay. Mamatiak ken ti Espiritu Santo. Pagcek man ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagririndan kadagiti Santo. Ti panagapakawan kadagiti baso-baso. At dantuman pananungan ti paiken biyag. Tayo marayo iti managayang nga ama, adu dagiti pagkurangan ken kasapulan tayo iti daytoy agyan. Ken naan-anay ti tulong ken kaasina. At tayo asi papakumbaba nga agunnoy ken kuana tayo idatag tayo dagiti kasapulan tayo. Ken kuna tayo ama anadungo kaasyan na kamkadi. Ama adungo kaasyan na kamkadi. Idawdawatan mi dagiti manginadaulo ti simbaan, kas iti nainsiriban a panangagas na po Jesus. Ipay mo kaditi akumada ti kinasaririt kadakwada, tapno at adupay akararwa ti maagasan babaen ti panangiwaragawag, ken panangibiyagda tinasantuan nga ebanghelyo. Dawaten mi ken ka ako. Ikararagan mi med dagiti amin nga agserserbi ti gobyerno. Kas iti napudno ken naasi a panagserbi niya po Jesus a Kristo kadagiti tattao. Tuladen da kumadag ito'y agalad. Ti panagserbi tapno rumangay. Ti panagbiag mi, dawaten mi ken ka. Ama adungo kaasyan na Para kadagiti masaksakit, ipay mo kadi o Diyos, a babaen, tilalagaan nga ima niya po Jesus, maipatay kadakwada, umimbagda daras, babaen, ti panangbuyog da, ti kararag ken nabiyag a pamati ken kuana, dawatan mi ken ka. Ama adungo kaasyan na kamkadi. Para kada kami amin nga dalito ita, tapnong maadal mi nga ipateg, tibiyag mi akas Kristiyano ken Katoliko, dumegdeg ti panagayat ken panagbuteng mi iti Diyos, ken agtalinaed kami, iti pamati anabagunan mi, dawaten mi ken ka. Ama adungo kaasyan na kamkadi. Inkari ti anak mo tibiyag ngagnanayon, ken ni Dimas, idawdawatan mi met dagiti amin natay mi, na makapudno damit ten kadagiti nagkurkurangan dalitoy adaga, ket ipay mo ama tiragsat ngayden tinadayag asidong mo, dawaten mi ken ka. Ama adungo kaasyan na kamkadi. Agulibre tayo na magdawatin dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hindi mo ti karkararagan dagiti kakapsat tayo. Hindi mawat itulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Ama nagtungo kaasyan na kamkadi. Ama dagiti tidawat dagiti tattao, patagkan kumati pamati mi, akas ti babae at tagakanaan, ket iburay mi dagiti parabor at kasapulan mi, agingga magunod mi tiragsak ti pagarayan nga awan ti inggana, gapo ken Kristo nga ako mi. Sagot niya na
Kenday tuy arak nga itay datong biken ka. Ket sapay lang matamay karida iti padaya. Apag supa pamitinan mo Ama. Idatong biken ka. Kumararag tayo makabsatat na tayo kendagiti adatong tayo makaayayo kuma iti Diyos Ama amat na kabalin amin. Di ako at ang nakamatay kailangan pinagkain. Ket may kaya pakigaygayawan ket pakigloryaan binagan na ket kastan ket kapagimbagan tayo ket ikadagupan dinasantuan ng iglesia na. Awatan kat apo dagito idaton apakisinagot mi kanunka tatno ti panangtet mi kadagito idaton mi kanunka ited mo kat met tapagin kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at ako mga kada kayo. Kastak mo. Kitag-ayo dagita puspuso yo. At dadalo sa katag-ay kira. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karikat kundi. Pudno na yung may karigat rumpeng anong mi nagpakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo kendiso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga amaman na kabalin gadag na nayon a Diyos. Gapo ken Kristo nga apo mi. Taiso gapo di panangaasin na iti tao anay gamer iti damka. Kinayat natin ang pakumbaba. Pinaiiganat iti berhen nga ina. Ket babaen di pa nagtutuog na. Inispal na kami iti patay nga awan tongpal na. Ket babaen di pa nagungar na imparabor na kadakam tibiyat nga awan inggana. Anon sa ata magidangday kami kadagiti angheles ken arkangheles. Ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti himno ti panakaiday-dayaw mo. Ket kunami adi agsarday. Pudno na yapo, abihi ka akina santo, kat si katigugbuayan ti amin akina santo.
Dawatin pinunod ti paay mo ta Espiritu mamang kasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu ilisak bay ayawat na kasi aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagdiyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alahain nyo, kat mangantay amin iti daytoy. Kada ito iti bagi, isa may yawat to amay paay kada kayo. Kastamer akalpasan na iti panangrabiida na ngalay di kalis, na tiyaman marinken ka, sana inted ka iti disipulos na ket kinunana. Alaawin nyo katuminong kay amin iti daytoy, kada ito iti kalis ti darat, darat ti baro, ken at nanayon at ulag. Iso amay ibuyat to, amay paay kada kayo, ken kada iti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy, ang pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kinin ka panagunga, inakamusalakan, sika na lubot, sa lubot. Iti ngarod pa na ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapot ti tinapay ti biya, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tayong paay mo amay karitani, nga dalito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami ang magirano iti bagigan dana ni Kristo, pagkaykaysa na kami kumati, Espiritu Santo. Laglagi pang kada Apo ti Iglesia manaysak na iti sangalubungan, kat panayrayon kayat na anayusan. Laglagi pamet ni Leo a Santo pa kami, ni David William, nga Arsobispo mi, iti aming ka Obispo, ken Papadi. Laglagi pang pay Apo na iti kakabsat na pimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti silong takaasin. Awatan kan ida iti silong tananiyak mo ang pagkamitaan na ken kay rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasin kada kami. Aramidang kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isunda nga nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa to kadmet kadagwada, ang magitantanog ken magidaydayaw ken gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siya kaysa ken Kristo, ken iti silong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imigan ka manakabaling nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan di ingana. Amen. Itay umararami ti Ama, katwalgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama amin nga dat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumtay kumati pagkariyam, matungkal kumati natin mo, dito'y kataakas sa dilangit. Itdan kadakang kalaw ito'y kanaymi patinayon nanda, Pakawanan katinibaso niya kasmet pamakawan ni, kadagiti nakabaso kadakani, di nakamit paybayan mawano pisuliso, sa lahat ng itika. dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, iddam ka na si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasi mo kada kami, kan kanayon kumalaen nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay iti kinagasa tanam na marin mi, kaniti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Tapupan tituray, ti panakabalin keng dayaw, kinunay, O ako mi ang Hesus Kristo kinunang ka dagiti apostoles mo, kapya ti ibati kada kayo, kapya nga aggapukan niya ti tedko kada kayo. Saan ka dagiti basbasol miningingam, no di kat ti pamati ti Iglesia, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkay kaysa si kang agbiag ken agari, itagnanayon nga awan di ingana. Amen. Ikapya ti apo kan kanayon kumangada kana kayo. Sa Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal may isa kada tayo kapya, kada kayo ating kapya.
Kordero ti Diyos, amikat kadagibas basol ti lubong, kasyong naman. Kordero ti Diyos, amikat kadagibas basol ti lubong, kasyong. Kordero ti Diyos, amikat kadagibas basol ti lubong, itdan kadapan ti ka. Kakabsat at toy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa magikat ka rin ibasbasol ti lupo, nagasat tayo anayaman, hindi dahil ay apadayana. Apo dyan may karing may kakanya, ngante may salain sa umapeng gonto ka. Nakapsut mi panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo ako, di managbiag mi, di ayat ti Diyos. Kung mararag tayo, Apo nagkiramod kam ken Kristo, babanday ko'y Santa Misa, ibaay mo kadi, taagbyag kam amayas din ken Kristo dito'y daga, itikasta mairanod kam tumet ken kuana sa dilangit, gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagari ken ka, itimpuyog ni Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Maraming ti meeting, nagitiramsat na kulay, kalpasan ti sa inyo Santro. Ti Apo at na kumangka na kayo. Kondisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nagpasan ti na Santo na Misa, intayo ni ti ayat ken kapya na ti Apo. Agyaman tayo